Full phelek tai phelek. Oboni maya bai sikok rajarok ani dogano horni 3ta di rogo sikok hapkha. Saraswati mwtaini salo sapung hohom dodom khe tongthothok laimani yagulo horni damtham tamani jorao Dukmali hatini takhuk Gopal Debbarmani phalnogo sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangjakha. Paithago kirima singjak khe hor riwi soksawi kwlangjakha sikok bodolrok bai. O phalnogo sikok obo hai kheno waitham hapjakha hinwi sakha phalnokni nokphang Gopal Debbarma. Khwnawi naidi bini khuktwino tamo sakha. Choyawi nai tongdi Nokbar News. Khabangni takhuk tai bukhuk song, obo haino nugwi mankha na, belai kheno uanama singcha, Dukmali hati o, obo hai kheno hor kuthuk jora o, horni 3ta somoio. Tamni bagwi sikok hapkha, hwnmale gul phelek bai phelek ni maya bai no sikok rajarok hapkha hwnwi je baniya khlainai, hai khe bo dogan phalnok ni malik sai khna rwkha. Hwnkhe bomo hai khe hapkha, tamni bagwi hapkha, ki walai suklai da tong, hai khe baki chalai thini kunu kebengmung da tong, abo bono bini khuktwino ang detail bo bai kok salainai. Hwnkhe bo somoi rogo nini oro sikok hapkha sagari kaka? Miya 6ta, 6:30 digi rogo phelek pai twlang kha, gul phelek thaitam. Er pore phai twlangwi srapsa pore khe, oko tei sa gul phelek ani dogano mes nai nwng thang pai kha. Duibar phai kha borok. Oro bwswk? Kaisa no phai o. Khoroksa na? Khoroksa no. Mane bura da chwrai? Chwrai. Bwswk rok umor? Emne chwrai khe to kisa boyosko no hai phano sak chikon. Sak chikon to na? Bwsak chikon. Chago, o borok chago. Tam tam le twlang kha nini? Jan twlang ma khe gul phelek ponichal banda hai tongo, hwnkhe phelek soi bandil kaisa hai tongo. Hwnkhe er pore tai thok teng 2 liter se twlang khana, hwnkhe tai dogano bo hor phwnang kwlango. Chowmein patty o hor sogwi kwlango dogan bisingo. Nwng le bahai khe sai mankha? Ang sai mama khe bui o aichugo himnai rok nugui buini yak thike call khlai hoka ta ano. Ang sai si maya. Hwnkhe borok ang phaiya sini twi lulai khe o tin bese nuknai rok. Nuknai rok. Sab sabo nukha aro to. Aro oro to kwrwi kha horo him o aichugo bui morning khainai rok. Nuk phai morning khainai rok. Hwnkhe borok je nono information rohorwi se nwng phai se. Ang phai se. Buthar pai ma. Aphuru nwng phai phuru le hor chwngjak da? Hokolung lung tong borok twi lukhlai soka. Borok twi lukhlai soka. Balti. Biyang biyang hapkha, biyang twi hapkha, do kisa omo berai gari. Do phun gari omo berai ton gari. Biyang twi obo na? Obo agi bobo hai tongmani. Obo hai tongmani ta ko. Bobo hai tongmani. Obo srapsa. Obo srapsa na? Hwnkhe oro yang twi borok sisi kata na? Tan khatai ko. Obo yak bai sisi kana bwla na? Tanjak mari da bai tano. Da bai tano na? Da bai tano. Yang twi hapkha ta na? Iko, oro pala tongo, oro pala tongo. Pala tongo. Iko aswk si. O, omswng na? Omswng. Tai habwi mano borok? Borok kotor habwi mi abo chikon jat se. Emni yak bai na ha? Yak bai habwi hapkha. Habwi thangkha ta na? Habwi thangkha. O, obo boko nor jai gala sa bai khe hapkha? Iko, iko pala yang twi sago. Yang twi sago na? Sago, borok sago chikon so borok. Nini phelek boro tonmani boko? Ani, boro tonmani. Ang gol phelek khe boro tonmani ta, iko, iko. Biyango. Iko, iko oro, oro chapjak. O, oro tonmani na? Oro tonmani. Ore to tonma ta na? Ore to tonmani. Hwnkhe gol phelek twlangkha, tai tam twlangkha? Gol phelek bai phelek soi. Hwnkhe thok liter duita se twlangkha na. Yango, yango tonma ta na? Yango tonmani. Yango. O. Mane thai bwswk twlangjak? Thaini rok twlang, abo le bisi twlang liya. Manwi kwbangma ba nwng sai si maliya ta na, nwng ton ton twlangkha na? Sapanno koyekta ta twlangkha na, somo bona. Hwnkhe, mane, poriman bwswk rangni twlangjak khna? Poriman gol phelek simi se 3.5 ban. 3.5 ban. 4 ban ni to mane ang odek phaljaka. Erpore gol phelek, phelek soi twlangkha ban kaisa. Hwnkhe abo bai totally gol phelek to dam. Emne 19,500 hai. 19,500. Hai rok. Rang rok le toro. Rang le kwrwi, ang kisa siki rok tongo. Khoksa khoknwi rok kisa tongo, abo kwrwi kha. Kwrwi kha? Ihi, abo. Siki rok bwswk rok kano? Bisi le wngya, 20-30 taka rok. 20-30 taka rok. Khoksa khoknwi rok. Hwnkhe tai tam tam kwma kha nwng, mane nai de naikha? Naibaikha. Naibaikha. Naikha. Ha, tai oro hor bo chowmein patty o hor sogwi kwlang thango dogan bisingo habwi. Hai to na? Hwnkhe nwng police naimwthang thana rogo information rwkha, rwi phungo phai inquiry khai thang phaikha borok. Borok tam sa? Borok sai kwlang kha, bwsa soi kwlang kha, nini kunu soino tongkhe thana o phai nwng case khlai man phaio hwnwi ano sai kwlang. Mai bwswkni noro sikorok kha? O, agi duibar. Duibar wngkha? Agi khe gol phelek kwrwi, aphuru gol phelek ongkha yako. Sudu phelek soi mang tlango. Phelek soi mang tlango? Phelek mang tlango. Tam phelek mang khok lai se boro. Bo phelek mang khok tai kun tlang ya. Thok rok hai kaisa kainwi rok tlang ta. Hingke darna abo ki nwngnai chanai hai ke drug. Drug chanai no. Drug chanai rok dol nang sai mano. Ani dogano horo dui bar borok phelek pai phikha. Tabuk bai tin bar wngkha ta na? Tabuk bai tin bar wngkha. Nini kami le boro? Ani kami khe to Budhu Chandra Para se Belbali Gausogo. Belbali Gausogo na? Bumung khe? Gopal Debbarma ta. Gopal Debbarma. Nwng oro hati khlaimani mane nwng dogan rwmani bwswk balukha? Ang prai 30 bosor hai kakha ble oro phaimani. Belai kheno uanama singcha, obo haino hor kuthuk jora 3ta somoio chini takhuk Gopal Debbarma ni dogano no obo hai khe mal kwbangma tisajagono phelek ki gul phelek ni maya bai. Obo kebo ya, mane nwngnai chanai rok no wngna abo ki abo tamo sasinai ba, mane samung sitra khlainai rok obo hai kheno supurwi obo hai kheno gul phelek phelek twlangjakha. Hingke belai kheno rang bwswkni singkha wngkha? 21,000 hai rok twlangkha. 21,000. Gul phelek bai oko bai. Phelek soi bai. Hingke nwng tabuk 21,000 je mal je tabuk gul phelek phelek kwmamani twiwi nwng tamo bobo hai kok sana muchung tabuk? Ang to abo o sikok no tini ni bisingo rom mankhe to bini yago to phelek to paiglak. Paiglak kho. Paiglak kho. Tini rogo manjak mankhe ba, ang phelek phirok phano manani chance tong ta. Sondeho to tongo. Sondeho kisa tongo. Tongo na? Tongo. Nwng o borokno sondeho tongo, hwnkhe bumung rok to. Bumung rok saimaya ta. Ene chehara khe sinio. Chehara nukhe to sinio, gul phelek paitlang ta. Hwnkhe nwng tini sim nasidi o bazaro phara phaina bo. Naichom sidi hai ta. Naichomwi naiyan ta pha phai. Naichom di ta. Naichom naiyan. Manjak thotok na? Manjak thotok ma tongo. Manjak thotok na? Manjak thotok ma tong ta. Belai kheno uanama singcha Dukmali hati o miya hor kuthuk Saraswati no bwle na, Saraswati somoi bwle na? Saraswati ni je somoyo no obo hai patimung hor kuthugo 3ta somoyo gul phelek phelek twlang thangkha hinwi sao. 21,000 rang marini. Hwnkhe obo haino baniya je khlainai rok, obo hai kheno, obo hai kheno chai tongjakmani bisingo se borokni tabuk obo hai khe mal mata mane mal rok kwmai tongkha hwnkhe bomo hai thinango. Chwrai rok tabuk obo chwrai no wngna na? Chwrai no. Kaijak ya kho. Kaijak ya kho na? Kaijak ya kho. Hwnkhe obo hai khe khogwi dogan bising rogo habwi obo hai khe khoka hwnkhe borokni bobo hai wngnai ba. Belai khe uanama singcha dogan obo wngkha bo oro 30 bosor kajak. Je o phalwi tongmani bo oro dogan achukmani belai kheno kwdwkma oro je Khumulwng je Dukmali hati je khulukmani bazar hati klaimani bono pha saima tongo. 30 bosor kakha hwnkhe nai nai sidi kwcham no oro hwnkhe bo tabuk bai, tabuk bai waitham ki tin bar khokjak hinwi sao. Hwnkhe tamo tamo twlang mani gul phelek mang twlang pho. Bwskango je khokjakmani bo. Hwnkhe obo hai patimungno cherwi naitugna bagwino tini Nokbar News swkangwi phaijak. Tamo naimwthang bodol rok oro Radhapur ni bo borok khaikha abo borokni khuktwi detail bo chwng swnglainai. Hwnkhe o mangpili ni bisingtwi belai kheno kobor to hati ekdom nahari kubung. Obo kaisa khamkha hwnkhe no dogan, obo khungsa khamkha hwnkhe no bebak mariwi bebak thangbai khemo, bebak thapla chabai khemo. Hwnkhe yang gana gini bebak tongbai o, bebak thapla chai thangbai khemo. Belai kheno uanama singcha mangpili obo. Miya hor kuthuk 3ta somoino obo hai patimung wngwi thangkha. Hwnkhe rangchakni takhuk tei bukhuk song o nai tongnai video je oroni chini phalnokni je patimung patimani norok bobo hinjakha norok comment ni bisingtwi swng hodi. Hwnkhe nai tongnai rokno jotono hambai khulumkha.